Pegang dulu penalti. Ini ada telepon dari dia ke masajik kan. Sampai aku. Udah mandi dah tadi. Dulu dah. Buka, buka, apa? Dah, lepek dah, dah. Ada depan. Nah, dah, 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 ah. Ada itu langkah aja pulang, wah. Bisa diganjang, Pandai jo kapalo, baliak kain nah. Jalan mandaki di Danau Suci di mana?